Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak kik leuleu ngei le maw. Awle, tu kim nai sung tengah i gen ngei loh ahi Israel thuthangte themcik khat en suk ni maw. Bang hangin ah Israel thuthang khawng kin mahmah i hiam cih leh ei Khristiante a dingin ah Israel thu pen i theih bangtan hiam khat pen kul ahi ve maw. Tua ciangin ah Israelte pen khat veivei ciangin ah a gilo mahmah dih tawh kibangin sinpha lenglang thei mahmah napi in ah a tua cita sawm vei zonga khat veivei ciangah i gup zawk kul, khat veivei bek zong hi lo mah ta, i gup zawk det pen a kul ahihna ciang om in ah, ahi hanga pen Lai Siangtho a yah lian hi le pen thumante ah gum dingin ah a man lote ci pang lo ding, a man lo pen gum lo ding hi lian hi. Ahi zongin amau buaina pen tangtawng pek pana buaina ka suksuk hing suksuk ahih manin ah tuni-in ah vai thak khat ngom kik ahih takteh Israel le Hamas te thuthang gen ding hi hang maw. Awle, hih KT channel thang pia tangtangte tungah lungdam thu kong ko mah bangin ah hong pia nai lo, subscribe hong meksak nai lo, follow FB lam pan hong mek nai lo mimal kimte in ah i sep ding i hih dingte thei ciat ni le maw cih khat tua khat kingen nuam hang ei leh. Awle, i thu ah lut suk ni in ah, hiah i muh mah bangin ah Israel le Hamas te i buaina cih ahih mah bangin ah amau i buaina pen hong om lua peuhmah mawk ahi ve. In ah tuma deuh in ah ci pak ni maw. In ah Israel te le Hamas te pen a kikap uh pen a khawl theihna ding uh in ah Pu Trump in ah vaihawmsak hi. Tua vaihawmsakna tungtawnin ah UN nangawn ah zong meeting uh in ah thukimna zong nei uh hi. Tua pen Israel te in ah ko Gaza khuapi pen ko mau i khut sungah ka koih ding uh hi ci mawk ahih manin ah tua pen UN lampang panin ah lemsa lian lo ci ding hi. In a thu khempeuh gen gai zo man kei ni hangin ah a thu bel a paizia ah thu 20 val bang om maw. In a tuate ah i theih zawk deuh dingin ah hih Gaza lama thautawi ahi Hamas te le Israel galkapte maw, Israel te ci ziau ni a kilem theihna ding uh a tua thukimna le mat thu uh in ah suaikai uh hi. Tuate sungah a kihel pen ahih leh bang hiam cih leh Hamas te in ah thau tung ding. Tua tak ciangin ah Israel te zong Hamas gam i cih hih Gaza panin ah a kihemkhia ding, paikhia ding uh hi ci hi. Tua bel haksa ding ci pak ni maw. Haksa dingin ah tua ciangin ah a sep pah ding uh pen bang hiam cih leh Hamas te in ah Israel mite ngong taktak a a va mat gawp, a va suih gawp uh, a va bal gawp mang uh, tua dan a a ut bang va bawlsiat uh, a mat uh ci ni maw. Tuate pen manlang taka khah dingin ah a cian lai a mat khempeuh khah gai ding. Tua ciangin ah a sisate zong pen a guh pia kik hamtang ding cih hi in ah. Tua pen tua ciangciang ah Hamas te in ah mi 20 khawng a mat uh pen ahi a nungta in ah pia maw. Pia kik khin in ah tua tak ciang amah mawk piak hi lo ahih ciangah Israel lampang pana zong no mi khat nong piak bual leh ko pen mi 20 bang hong pia ding hi ung cih dan a maw. Tua dan a amau kikamciam uh ahih ciangah. Tua ahih ciangah hih tengah Hamas te in ah Israel mite a hingtanga 20 a piak ciangah amau Israel te zong nuam lua mahmah ahih manin ah Hamas mite migilote maw, 200, 2000 ci zazen ei, 2000 kim maw, 2000 kim pia hi ci ve. In ah kitam lei veve maw ta, kitam lei ci dia maw, kitam khaih veve maw. Khat in ah galkap 200, 20, 20 bek ahi maw piak, 20 pia in ah khat in ah 2000 pia, kitam khaih mahmah ei. In ah tua zahtaka kikhai a Israel bel pia maw. Tua ciangin ah i a site zong pen a guh uh la dingin ah Israel khak ding, Israel ten pen amau Israel mi maw mi lo na na sit dingin ah hi mah ei a cih ciangah tua pen tua dan a kilemna bawl toto ding hi in ah. A sisate mah zong pen a guh siau maw, tampi tak mah bel pia uh ahi ve. a sisate a guhsia zong tampi tak pia ahih hang tu ciangciangah a guhsia pen a piak nai lo nih maw thum maw om lai. Inah Hamas te inah bel ahih leh bang ci hiam cih leh i Israel te hong kap gawp ahih ciangah ang kapna sungah leisung khawng a thaikhak kul inah tua ahih hanginah vai a kai hi ung ci-in a gen maw. Ahih hang Israel lam leuleu te inah bang ci gen hiam cih leh hih pen a ngianpi uh hi inah tu mahmah zong pia thei hi. In a ngianpi uh hi inah tua ahih ciang hih pen ko um lo. I buk nading mun a tawh nop man uh hi. Galphual a bawl nop man uh hi. Tua dan inah ngian zangzang kei hen, manlang takin hong pia hen ci inah Israel te zong pau giapgiap leuleu maw. Inah tua dan a om uh ci ni maw. Hamas ten mi a site zong pen a guhsia uh puak, a iang puak kim lo. Tua dan buai lua ung ci paulap nei Israel ten pen um lo. Tua ahih cianga a kihona uh pen chetkhatna tua pen a min sitset phot uh kul ahi ve. Tua pen a man sitset uh phot ung kul in tua pen man zo nai lo ahih ciang vua tua man zawh mateng pen a buai ding hong suak lai suak ahi ve maw. In tua cianginah hih tengah hong buai kikna uh pen a hang pen khat na na om ahi ve. Tunai-a Israel ten vanleng tawh kap gawp ahih ciang maw. Tua pen Hamas te inah Israel galkapte ahi IDF te i omna maw. Tua kimah pen thau va lawn gawp, va kap gawp dan uh ahi ve. Va kap gawp uh ahih cianga IDF te pen tampi tak si dinga ki-um maw hi inah thakhatah ambush vat uh ahih cianga a iang Pasian huhna tawh Israel galkapte pen thokik khiangkhiang geu inah a ki-et vua leh guai bom bel puak ziahziah in thau zong ging ziahziah mah venah ei a liam a bai om kei mawk ve hang e kici uh ci ve. Tua ahih cianga Israel galkapte pen Topan kem inah a liam khat zong om lo ci zen ei. Ahih hanga a liam khat zong om lo a ci uh hanga pen thuh kik loh dia bel amau pam maihsa lo leuleu ahih cianga bangci dia i galten hih zah tak ang kap ang nop neite en zong i thuh kik loh phamawh hi cih lungsim nei uh hi pah lo dia maw. Vanleng tawh khauh tak ang leng pah velval in hong phit veva in bom khia ziahziah dan ahi ve. Inah bom hong khia pah ziahziah in tua kim tengah Hamas te pen pawlkhat bang kilumlet gawp in pawlkhat sak lamah kilawn, pawlkhat khang lamah kilawn in tum nih tum thum kisuah kei hi a ci zong om maw. Inah khauh pai lo mahmah hi ci maw tua thuh kikna pen. Inah Israel te bel i cih dan sa dan mah maw. Khauh pai mahmah lel ahi ve. In vanleng tawh phit lianga lengsak vingveng inah a utna teng bal zan mang lel ahi ve maw amau bel. Inah kul a sak kei a lung a kim not kei le UN te i thukun khawng bang khun khawng ba le kuikuahte khawng man thupi a sa vet lo. A bal mang, a kap mang hi lel ahi ve. Tua hi inah tua zah a aman a mite it inah Israel ahi lo hih gamdangte in bel ahih leh tu ciangciang a pen hih IDF te mawhsak mahmah maw. Tua ciang Gaza panin zong a kihepkhiat uh kul hi ci-in a gen inah a hiang Israel lamten bel ahih leh a kihem mawkmawk lo ve. UN a thukimna omdan mah bang inah hih ding hiang ci ngiat maw. In tua ciangciang bang hi leh IDF te inah Gaza gam pen a lang dektak uk lai uh maw. A lang dektak uk inah tua a dang teng pen gam tuamtuam pana galkap hong paikhawm ci leh a tom inah UN galkap lamte maw. Tuate inah uk ding ci hi inah tua Israel galkapte pen themthem a bekbek dingin tua UN galkapte in uk dingin tua galkapte inah a ukna munmunah a gamgam ciangcianga a om Hamas te limlim inah a thau pen tuate khia ap cetcet ding, a thau tawi uh khia gai ding cih hi inah a hiang hih tawh kisai bel Hamas te zong ut lo kik cih danin maw, khawhkhel kik a ham ei a cih danin ah ut tuak lo. Ko pen thau tawi di, ka tawi ngiat diu hi, tua hi kei leh Israel te hong nop neh luante cih dan lungsim mah zong amau zong na om veve hi di ven ah, thau khiat suak ding pen amau kizo lo. Kizo lo in ah lungphona zong nei, laisuanna zong nei, UN ten tua dan thu a khun pong mawk hang, ko pen ka sang kei ding uh hi ci-in a hiang. UN lamten tua dan thamthem in ah a gam uh la suksuk hen la, tua ciang Israel ten tua dan in ah a lak lohna teng na mekmek le bel a bei loh bel a phamawh veve maw. A hiang leitung cih pen a tuate migilote a na huh nuam mah na na om zel kik pahpah i cia maw. Tua hangin a bei thei pakpak lo hi. Hih galkap gam tuamtuamte na galkap koihkhawm ding cihna tawh kisai in ah, Egypt gamte in mahmah in zong pen ko zong ka koih ding uh hi ci. Ahi hanga bangci Israel in ah Egypt galkapte kingah lo. Ko deih lo ci in ah, ko lungkim lo ding, amau kipawl, a simin kipawl in teci ngiat ahih ciang deih lo. In, tua kawmkal ah gam pawlkhat in a koih nuam lo. Tua lam ah maw. Tua buaina lakah i galkapte koih tha dai a ci om. Tua ciangin ah pawlkhatte in la koih nuam mahmah in Israel in la phal lo cih dan. Bialbual hi mai maw leitung cih pen. In ah amau zong pen tua dan a bat leh Hamas te le IDF te pen kivik gawp lai kha ding hi. Hamas te in ah bangci gen hiam cih leh, hih IDF te in ah hong kap uh ciangin ah mipi le mipi lo hong khual peuhmah lo in ah, a vut le vai suak zen a hong kap ek ek pen, naupang khat le picing khat kibuan a, picing khat in naupang khat a bette themkiu le a kap ding hi lel napi in ah, thatang neih zah ma a beng valval tua tawh kibang hi a ci dan ahi ve maw. In ah Israel pen gam khat hi a, ko pen tapong hi lel a hong lim kap lua hi a ci pian hi in ah, a iang a ngap kei uh a khoih dah leh ahi lel hi in ah, khoih uh ahih ciang a kap lo lah a phamawh na mun zong om zong hi kha in cin maw. In ah a bei siang dong a kap ding a ci zaw lai hi in ah, a kam phat uh leh bei siang lo kiau thei maw. Tua hi kei leh bel bei siang dong taktak kap leh bel Hamas te pen buai mahmah ding ahi ve. Hih vai tawh kisai Hamas le Israel IDF te vai pen bangci cianga hong pai toto lai diam? A nih un ah hih vai tawh kisai bek kimawhsak mahmah maw. Upadi thukhun suaikaihna tawh kisai Israel ten palsat hi ci-in ah Hamas ten gen in ah, Israel ten zong Hamas te in a palsat hi, thaukhia ding cih kawmkal ah buk nading mun na bawlbawl uh hi cih dan a kimawhsak tuak peuhmah uh ve a nih vua. Ko a man tuak hi ung ci-in ah, zawng in ama tawkheng mu lo, mi tawkheng mu in ko a cih dan pian zong hi ding ahi ve maw. A khelhna tuak bel om tuak kha ding ahi ve. A iang amau khelhna pen gen nuam vet lo maw. Tua ciangin ah i theih dingin ah hihte tawh kisai in ah Israel te galkap i cih pen IDF te hi in ah, amau pen Gaza gam ah om ahi ve. Tua ciangah tua a omna uh kilemna a bawl suaikaihna sungah amau i omna ciangciang, amau i nemi ciang maw, amau i gamgi ciangciang ci-in Israel gamgi hi lo in ah galkapte i omna huammual tengah Israel galkapte om ei, tua lamah kuamah pai lo ding ci-a a kigelna, a khentatna sa khat a pai a om leh a kikap pahpah uh hi lel ahi ve. Tua dan mah banga Israel galkapte i omna lamah Hamas thautawite va pai in va kap uh ahih ciangah Israel ten zong a thuk pah hi ziau. In, hih tawh kisai in ah a kiholemna uh, a suaikaihna uh, a letmat thuhna uh pen kisia ta hi, beimang ta hi cihna hi lo hi ci uh ahi ve maw. Tua dan hi lo hi ci. Tua ciangin ah galkap pen mun khempeuh ah om, Hamas te omna zong om, tua ciangin ah Israel galkapte i omna zong om maw. In ah hih tawh kisai pen kikapna kidona nasia lo mahmah ahih manin ah gam tuamtuamte in ah bangci hiam cih leh, hih Gaza gam sung pen i ukzia ding pen a hih theih leh galkap om kei hen la, palik training hoih takin ah sinsak in ah palik in uk le hoih ding hi. Thautawi kuamah om lo dingin ah palik bekin thautawi ding maw. Tua zong tua dan a cian lua hi lo ding. A thu tawh pai dingin ah matkulte man miahmiah ding. Tua danin ah gamdang panin ah na sem leng hoih ding hi ci-in ah gel uh hi. In, hih tawh kisai in ah Pu Trump i vaihawmnate maw taw, tua tawh kisai in ah Hamas te in ah thautawi pen khia dinga, thau tung gai dinga, tua UN galkap ahi zongin ah gam tuamtuam kipawlkhawmte i galkapte tungah a thau uh tung ding hi ci hi in, hih tawh kisai lah Hamas te in ah ko ka lungkim kei uh hi, khawkhel kik ham ei cih dan khat ang hi kik ahih ciangah buaina pen hong sosang kik pian veve maw. Tua ciangin ah a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh IDF te le Hezbollah te zong pen nasia taka kikap kik uh ahi ve. In ah Lebanon kim nai tengah pen hih Hezbollah te om in ah, tua Hezbollah te in ah Israel pen kap nuam lua ahih ciangah tua galvan pen mi inn nuai khua, tai inn nuai khua maw, tua dan a sel simsim uh hi ci. Gudawngpi lianpipi nei uh hi ci. Tua pen IDF te in ah, Israel galkapte na ci zaw ni maw, i drone tawh na na en simin man khawng na zaih ngiatngiat uh. Hih pen thauvui thautang nawn cih taka nawnin, Iran te in ah huh in ah a galvan teng hong nawn ziahziah in ah hun khatte ei kiang kap ding, missile khawng tawh, rocket khawng tawh kap ding ahih teh cih pen amau mukhol sitset ahih cianga lawmte hong kap dia i sih khit cianga la kithuk thei lo dite hong kap ma-in i sih ma-in haksatna i thuak ma-in ah ei i tat masak kul hi ci-in ah vanleng a hawlsiam penpente mah tawh viu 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 ci-in lengin tua dana va leng vingveng in ah Lebanon kuam kim teng pen ta vut le vai suak dinga va kap pah ziahziah in, puak to pah taptap dan hi ding ahi ve maw. Tua taktak ciang bel ahih leh inn khawng puk pah ziahziah in a siatna lianpi tung hi ci. Hih Israel galkap IDF ten a kapna tawh kisai in ah mi mun sagih bang pen vut le vai suak dipdep hi ci mawk ahi ve. In hih tawh kisai in ah mipi omna kim tengah Israel ten a gen takteh hih Hezbollah te in ah mipi omna kim teng ta van galvan koih uh hi. Tua ahih manin ah hih dan kap kei le ung pen hoih lo ahih manin ah mipite in zong tua dan na phal kon la. Tua ciangin hih Hezbollah te in zong a theih ding uh ah mipi omna limlim ah kivenna kidalna dan in ah na na zang nawn peuhmah kei hen. A zat vua le a mipite uh a it lo cihna hi a, ko pen kong kap ding uh pen mipi kap ding hi lo a, a galvan kap ding hi ung ci ziau ahi ve. In a galvan kap dingin a yang mipi zongin thuak ding ahih cianga ko hi hi lo hi. Galvan a koihte mawhna hi ci zaw ahih cianga amau pen man ci pak ni, ci pah ni maw. Tua ahih cianga hih Hezbollah te in ah a galvan koih nading uh a mun le a mual pen a ten siam ding uh hong kisam mahmah kha ding cihna hi ve maw. Tua ciangin ah hih vai tawh kisai in ah mi tampi tak in ah hih bangin ah Israel in ah mipi inn tawh bang tawh a galvan om hi ci a kapsuk ziau pen lem mah ding maw, lem het lo hi, cian lua hi ci-in ah a gen zong bel om ahi hang. Israel pen cian le cian loh lam hi kei ci-in ah amah bel bangci a i phisian thei mahmah ci maw. A man tam, a man kei tam bel en zong a mun a pai a va finfiah, va en cik siset hi sam lo i ciangin ah thei khin sam kei hang maw. Ahi hangin ah IDF te in ah ko a dingin ah a lauhuai ahi limlim nak leh ko pen kap pahpah ding hi ung. Ka gam veng vua om vua, ka gam sung uah buaina hong bawl ding a om limlim nak leh pen ko hihte pen khahsuah ngei lo ding, kap lo a hawi ngei lo ding. Tua ahih manin ah mipite in ah thei unla, galvan na kim nai vuang kikoih nak leh na na kihem pahpah un ci-in ah gen hi. Awle, thuthang gen ding tampi tak om hi. Japan gamvai khawng zong thuthang om, India gamvai zong thuthang, a Kawl gamvai bang pen tam cih taka tam maw. Online sungah dim liang ha liang a om hi in ah, tuate khawng zong a banban in ah nidang ciangin ah gen sawm ni in ah, tua teng tawh tuni i video khawl bawl phot ni le maw. A tawp dong nong etsak manin ah nakpi takin ah lungdam hi.